Libh háir agus fáilteach agus í Seisiún le neamh. Tásúla go mú libh cuine go más mála agus ré a haid Seisiún Aclaíocht le. In neamh tá muid díriúisteach ar curcéad eile agus be muid ag díriúisteach ar na matan ar fad i do chud cosa, i do chud lábha, i do cléireach agus i do bhrain. Inis ar nús chula físeán eile ar rinne mis libh chuine í súil dhéar ar a bhíseán go bheith mu goin na gceart as go nearí libh. Isteach le inis go dtí báilta haon, gníomh haon agus ámór, má sibh.
Má sé bhíú chuirde an obid, Tásúla bhfuil mátán ceartlóir tar éis an session sin. Nis chuinnig súlar lenach Instagram, YouTube agus Facebook glór na mail le haid níos mó gníomhachtaí mar seo áil. Go dtí chéadú eile, fanna gíos lán.